Sesel, ozordi tou levennman i bezwen annan en direkter, en kordinater, menm en planner, parey nou dir, pour organiz tou ou keksoz, san kwa ki ou bezwen transpire ouswa ki ou tonm dan panik, parey nou dir, ou fer fas avek tou sa la. Ozordi nou koz lo en size kot enn ki tous pre avek leker, nou pa pe fer okenn piblisite, me selman i en size ki nou pou koz lo la, akoz sa enn i en pti pe douloure, parey nou dir, tou parti i annan en planner. Me eski i annan en planner vreman pour en fineray ki pou kondwir ou ver ou dernyen bout semen? De trwa semenn pase, nou ti pe koz lo palliative care, zisteman, e apre palliative care, zisteman, nou zwenn Angélique Soumery ozordi, kot nou koz sa bout apre palliative care, bann dernyen zour avan ou tonm dan sa dernyen semen kot ou pou pran. Angélique ozordi i en funeral coordinator, si nou kapab dir, kot i aranz tou, i organiz tou, i kordin tou avan en lanterman i bezwen ganny fer, tou bann letap ki ganny fer. Kekfwa ou pe bliy en pti keksoz, Angélique i la, sa dimoun pou dir ou sa, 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 i met ou an ord vreman letan ou pe al fer en lanterman enn ou pros. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Angélique, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Mon byen, byen osi, mwan osi, e nou pe koz lo Last Journey, ki non, tit non ou biznes. Mon ti entrige par sa tit, mon dir, tou fason, letan ou vini, mon pou demann ou ki savedir Last Journey, pa'n pik mwan up ditou pour dir nou pe al dan sa bout laba, letan ou dir Last Journey, mon ti krwar journey en lot zafer, zisteman. Dir nou lekel Angélique? Carol, mon'n grandi English River, so mon'n fer tou mon segonder English River ek primer. Ler mon'n fini, parey tou, laplipar marmay, mon'n al NYS, apre sa mon'n al Business Studies. Business Studies, mon'n fer en diploma dan Business Studies and Accounting. Ler mon'n fini sa, mon manman ti ouver en laboutik, so I went there, mon'n antre dan laboutik, mon'n help out and I manage her shops. Apre en pe letan, in arete, so I took over the shop. E ziska prezan, mon'n marye, mon annan de zanfan, and that's it. Shop i ankor marse selman? Yes. Pour ki pa konn sa shop, se sa menm, sa enn ki nou dir Jessie J. Wi, i apel Angie's Collection la. Angie's Collection, devan Labank Santral, devan Kordgard Santral. Yes. La i son laboutik. Me apre, nou trouv Angélique avek Last Journey. Last Journey, eksplik nou kwa sa? OK, Carol, nou tou nou konnen ki nou pou bezwen mor en zour konmsi. E parfwa, i fer mal pour sa bann dimoun ki nou kit deryer. Zot ki, they are the ones konmsi ki soufer, ki letan sa moman i arive, laplipar dimoun kekfwa zot konnen kot pou ale, me selman konmsi we felt that i demann en dimoun pour gid lafanmir kot pe ale. Yes, akoz en keksoz ki nou remarke ki laplipar ditan, i sa enn ki pli for dan fanmir, li ki end up pe ganny assign pour al isi, al laba. Yeah. And the grieving process, most of the time, i konmans apre lanterman. Si sa lekor pe ganny cremate, then it starts konmsi letan pe ale, or letan lekor pe desann. La, apre sa ki ou a krwar konmsi ou konmans grieve. And the grieving, I believe, i konmans tro tar. I tro tar, konmsi? Yes. Pour en dimoun, konmsi. So, nou'n vin avek, apre, enn bann rezon osi, i, pandan sa 3 an, nou'n perdi nou, lo mon kote fanmir, nou'n perdi nou quite a number of people. Se sa ki'n fer ou al ver sa pa? Yes, yes. Konmsi you were the one ki ti pli for, ou pe dir la, ki dan lafanmir, letan in arive lanmor? Dan nou fanmir, mon annan en tantin ki mon tir mon sapo ek li, ki si ozordi mon pe debout la, i osi bann keksoz ki letan li ti pe plan bann lanterman, most of the time, mon ek li konmsi. Yes, and I've learned a lot from her. E letan, parey, mon donn en senp legzanp. Letan i dir pour fer en testimony, otomatikman i al pour mon ser. Ler i vin lo, yes, ler i vin pour liv lanterman, i vin lo Angélique. So, sakenn i annan son bout konmsi. Me selman, the planning, al isi, al laba pour fer sir tou keksoz i an ord, sa i plis mwan ek mon tantin. OK. Me kwa konmsi ki'n pous ou pli profon pour al ver ladan konmsi? i letan, parey mon pe dir, letan konmsi ou'n perdi ou sa dimoun la, ou konmsi you are lost. Pa tou dimoun, Carol, ki i annan sa manm dan son fanmir osi ki pe fer sa, ou konpran mwan? Dizon en zour ou annan ou en msye ki single, i annan li son bann zanfan, en keksoz i arive ek enn son zanfan, or ek son manman or something, or even lo kote madanm, ki bor konmsi ki al ganny soutyen si i napa ser, si i napa frer, where ki sa dimoun i ale? En zanfan tousel ki perdi son manman ouswa son papa, i osi pa pe konpran ki bor i pou ale. But i pa zis sa, letan nou'n lanse, nou'n vwar ki vreman i annan sa demann out there. Out there. Kantite letan depi ler ou'n lanse dan sa biznes, Angélique? Nou ti lans nou biznes officially le 15 Out sa lannen. Sa lannen. Yes. Sa ve dir fek, fek kwiha. Yes. Anrezistre tou bann zafer. Oh, yes. Tou keksoz i an ord, zafer papye, en, legal. Definitivman. Sa ve dir ou fek konmanse. E kantite ki ou'n fer ziska prezan? Mon pa konnen la offhand, me selman kekfwa nou'n fer nou en kat, senk, konmsi full swing. Kwa ki ou dir full swing? Konmsi depi le komansman, konmsi mon plan antye, dimoun pa'n pran mwan pour en bout ladan, me mon fer konmsi the whole, mon enkli dan antye konmsi. Depi ler ki in deklar son lekor, this is when I step in. La mon fer tou keksoz pour li. Apre deklarasyon ki ou step in, sa ve dir. Akoz deklarasyon, ou pou bezwen temwen pour ale laba. So, mwan mon dir, be plito manm mon fanmir, zot ale, zot fer sa bout, mwan mon pran apre. Me selman sa dimoun i kapab vin vwar mwan, konman sa lanmor i arive, i kapab call mwan, ouswa vin kot mon biro, apre then nou asize, nou dyaloge, li al fer son bout, apre la we move forward. Sa ve dir kwa ki ou servis i ofer, Angélique? Mon servis i ofer, right from the start, letan, parey si ou annan ou, en konparezon, ou annan ou lekor ki bor i ete, si ou anvi shift ou lekor pour anmenn en lot landrwa, nou organize. Mon organiz pour ou. Ler ou dir mon shift, sa ve dir, ou pe dir mwan lakaz mor pour Takamaka, en legzanp? Non, sorry. Letan parey, si dizon ou lekor i kot mortuary, kot lopital, alor prezan ou deside ki ou anvi fer ou lekor bouz kot Padayachie. OK. Then mon organiz sa pour ou. Transpor, tou sa, ve dir i tonm dan ou bout la. Yes. Konmsi basically, Carol, apre, konmsi tou keksoz ki en dimoun i anvi mon fer, I am able to do it. Of course, i according to bidze sa dimoun, e kantite letan ki i pou annan pour avan ler son lanterman. Mon sort out ou leave, mon kapab al ek ou kot per, mon organiz transpor pour ou si ou bezwen. Mon sort out ou bann flower arrangements, mon sort out ou serkey, ki mannyer ou le ou serkey, ki kalite dibwa, ki konnen, everything konmsi ki annan pour fer ek the planning of that day itself. Letan mon tann ou, Angélique, mon pou bezwen demann sa kestyon, akoz mon pa konnen si mon vwar ou pe al dan menm lepa parey Padayachie pe fer letan. Akoz ou nonm serkey, ou pa pe al dan menm lepa parey Padayachie pe fer la, ou en pti pe? Non. Akoz non? Mwan, Carol, I'm in this for the service. OK? So, letan ou annan en, parey, ou annan en, dizon parey nou ti pe koz taler lo en maryaz. En dimoun i pa ale pour li al build en hall, al aste nouvo latab pour li fer son maryaz. So, pour mwan, letan mon pou bezwen servi sa bann services ki annan available locally. And mwan, I'm all into ed bann dimoun ki lokal, konmsi ki pe annan sa servis. So, mwan, mon la zis pour ofer sa servis, vin sa point of contact pour mon kliyan, konmsi. But I use the resources ki deza annan available. Ou'n koz liv lanterman, transpor, ou fer tou laranzman fler, laranzman fler i artifisyel oubyen i... Si sa kliyan i anvi artificial, then I do it. Si sa kliyan i anvi fresh flowers, then nou outsource kot sa kliyan i anvi son fler i ganny roule. Yes. Akoz it makes sense. Si ou en dimoun ki ou'n abitye annan ou, ou'n abitye pran ou fler ek en florist in particular, when that day comes, ou'n swazir sa florist akoz ou kontan son travay. Me i normal alor pour ou dir mwan koumsa, be, Angélique, mon ti a kontan ou pran mon fler ek tel landrwa. So these, nou fer. E zisteman, pour ou ki pe regard nou la bomaten, lo lekran, nou met de trwa travay Angélique ki pe koz lo la, vwala, enn parmi son bann laranzman fler. E si artificial, i lo en baz rental sa? Non. tou sa bann fler i ganny, i ale, i ale. I ale avek sa lanterman. Yes. Akoz i annan ki i met lo latonm. I annan ki zot prefere apre ki kekfwa zot kit kot zot. Ou sinon, pa tou dimoun ki kontan pour pran tou son fresh flowers. I annan ki opt pour fler artifisyel, akoz it lasts a little bit longer. Yeah. E depi ler ou'n konmanse an Out, ou trouve i annan sa market pour en tel servis isi Sesel? Definitivman, Carol. Parey tou konman dir, mon pa'n fer sa gran kantite lanterman ki annan, me selman sa ki mon'n fer, mon'n met tou ladan. Konmsi tou sa ki mon kapab fer, mon'n fer pour sa bann fanmir. E mon pou dir ou, wi, i annan sa demann, e selman i annan osi kekfwa ki bann dimoun, i annan ki pa ganny konpran what it is, konmsi ki en planner i fer. E apre osi, en lanterman, ou pa kapab dir, mon pe al plan en lanterman, konmsi like few months in advance, ou konnen? Ou pa kapab fer sa. Ou pa kapab fer. Ou pa kapab predik lanmor. Me selman, nou annan kliyan ki'n apros nou diferan fason. I annan enn in particular, kot letan zot ti vwar zot manm fanmir konmsi is going downhill, zot ti pran kontak ek mwan. So we started planning about a month before sa dimoun ti passed away. OK. And letan i koumsa la, i donn ou osi bokou sans pour vreman pran ou letan pour plan and give them konmsi ou ganny ase letan. Yes. E pour ou kapab aksepte. Egzakteman. Be Angelique, letan ou pe fer sa bann keksoz koumsa, i annan lemosyon. Mon koz i tous kot lekor, kot leker, mon tous emosyonnel. Be ou menm ou, swa laspe emosyonnel, letan ou pe fer sa pour sa dimoun, ki pase lo ou konmsi, sikolozikman? Carol, pour le moman, konmsi letan mon lans dan sa biznes mwan, i akoz mon santi ki konmsi i lanmour ki mon annan, enn, pour sa biznes ki mon pe fer, akoz mon pe ede soulaz en fanmir. Letan ou zwenn en fanmir, ou koz ek li, the important thing pour mwan is learning to know about that person. OK. Konn sa dimoun i vreman enportan li, akoz ou pa kapab zis, si ou pou fer en birthday party pour ou, or en dimoun pe plan pour ou, zot pou bezwen konnen ki kouler Carol i kontan, ki kalite drink Carol i kontan. I annan dress code kanmenm la. Egzakteman. So, lanterman osi, i parey. I parey. I pa vedir ki en lanterman i bezwen en lanterman en pri egzorbitan li. Me selman, sa dimoun li, according to son budget, i pou gannyen en nice funeral. E pour mwan, lenportans ki ou'n demann mwan ki mannyer mon santi, pour mwan, mon met mwan dan lipye, dan soulye sa fanmir. I feel their pain, akoz I've been through pain, losing dimoun. I annan ki'n al sitan vit. Mon annan mon stepfather ki'n al vit, i ti dezyenm dimoun ki ti mor ek COVID. I fer mal, me selman, konmsi, mon vreman met mwan dan soulye sa fanmir, and I feel the pain. I feel sa sagrinasyon. E pour mwan, i tap mwan plis letan sa lanterman in fini, kot sa dimoun i retourn se li, now I start thinking about that family. Konmsi pour mwan sa la, i pa zis en keksoz konmsi biznes pour larzan. Selman nou tou nou antre dan biznes pour fer en profi. Egzakteman. Selman pour mwan sa enn la, in particular, konmsi Bondye in plas sa lo mon leker. And I'm really enjoying what I do. 'Cause I see the relief dan sa bann fanmir letan it's all done konmsi. Nou pe deal avek en aktivite morbid, zisteman, nou'n koz pri konmsi, en. Letan ou vwar bann keksoz koumsa, sirtou bann lanmor konmela ki vitman, en, nou kapab dir bann lanmor COVID, en, ki bann konsiderasyon letan ou kalkil ou pri? Lo pri pour mwan ki mon sarze, mon annan en flat rate of 2000 rupees. Flat rate, savedir pa sanze sa? Non. Mon pri i 2000 roupi, akoz dan sa pri, mon ofer ou tou sa servis. Prezan si en dimoun i anvi extra, like ou anvi mon vin ek ou kot legliz, dizon, pour mon asiste ou konmsi pandan sa seremoni, then there's an, i apar. Ou le mon vin ek ou dan simityer osi, sa i apar. And nou osi ofer bann after service, sa osi, obviously, it's apar. Savedir 2000 roupi i from apre deklarasyon ziska avan legliz, ou pe dir? Ziska on the day of the funeral, akoz mon pou bezwen fer sir ki ou serkey in pare, ou fler in pare, this is up to here, but mon pa vin dan legliz ek ou. Savedir dan legliz avek after service, after funeral, sa i en lot pri. Yes. Ki ou bezwen peye. Yes. E so far, ki bann reaksyon ki ou'n gannyen? Pour bann dimoun ki'n pran mon servis, they are very pleased. In fact, nou ti annan en testimony ki nou ti air yer lo Facebook. Donn en kliyan ki son fanmir antye konmsi in vreman apresye sa servis ki mon'n donn zot. Akoz parey mon pe dir ou, mon, I'll go to the ends of the earth konmsi pour mon fer sir ki sa fanmir i ganny sa ki zot anvi. Si ou war mon pou'n dir ou mon pa'n kapab fer en keksoz la, i vreman, vreman an deor mon kontrol. Keksoz konmsi ki mon Ou pa'n kapab. Mon pa'n kapab fer, yes. Selman ou'n fer tou, yes. Zis pa'n kapab. Ler lanterman in fini la, I'm at peace with myself, 'cause mon konnen mon pa'n kasyet nanryen, mon pa'n cut corners ek dimoun. So, apre tou, Carol, as a believer, mon believe ki i annan en Bondye, i annan en Bondye ki pe get tou sa ki mon fer. So, pour mwan, i primordyal konmsi ki I do everything that is pleasing unto my God, konnen. Etan, ou toultan ou pe koz la nou de, nou koz nou, ou pe koz nou. Ler kelken onboard avek ou, pa tousel, savedir? Non, dan sa biznes, nou'n ouver li, mwan ek mon msye. Be selman mon annan osi mon de zanfan ki help mwan out. E selman plis lo kote bann organize, vwar kliyan, this is, mon fer plis. Mon msye li i ed mwan ek bann kote lozistik konmsi. Yeah. Mon pa konnen, mon pou demann en kestyon en pe kontroversyel, si mon pa konnen kan nou pou mor vreman. Selman ki fodre mon fer konmsi, letan en dimoun i mor, swa letan mon pou pe al mor, konmsi en preparasyon, ki vreman konmsi fodre mon fer depi lanmor ziska lanterman? Konmsi pour ou menm ou? Wi. Ou lekor, konmsi. Pa predik, en, selman ki fodre mon fer, konmsi mon le al dan sa preparasyon, fer konmsi. In fact, this is one of the services we do offer. Mon deza annan dimoun ki call mwan. Me selman they are thinking of the right time pour zot apros mwan. Akoz sa, i en keksoz konmsi ki, it's a bit scary, konmsi mon pe al plan mon lanmor la, mon lanterman, ou konnen. Me selman, mon deza gannyen, parey mon pe dir ou. But i zis ki mon pou asize, mon pou koze ek ou, what it is that you want. Akoz i annan dimoun, en legzanp, i pa anvi dimoun vwar li dan son serkey. It's these little things konmsi, ki kouler latwal i anvi dan son serkey, ki kouler serkey ki i ti a kontan. Enn ankor ki enportan, ki dimoun pou kontan, ki kalite sanson ki ou ti a kontan, Carol. Akoz sa sanson kekfwa ki ou ti kontan lontan, i pa sa sanson ki ou pe kontan la, ou konnen. In sanze. In sanze, or even your colours, konnen, kekfwa ou fanmir a vini a dir, be Carol ti kontan oranz, me apre Carol, li ler ti vin kot mwan, ti dir mwan ti kontan pink, ou konnen. So it's nice to annan dimoun konmsi pou take time pou plan your funeral, espesyalman i annan dimoun ki parey mon pe dir, in fact, mon annan en kliyan in particular ki i reste ek son manman, i annan ser, me selman li napa zanfan, and she's like, mon pou bezwen vin apros ou akoz mon pa konnen, I don't wanna leave the burden on my family. So, i anvi vini, and then we will work on son dokimantasyon, and of course, bann keksoz koumsa pour plan en lanterman. One thing is, there is this legal aspect ladan, e pour sa, i pou bezwen en kou, akoz these documents needs to be registered. Ok. Yeah. Rakont nou ki ou fer si en dimoun, konmela, lanterman, i annan zis de fason. Swa ou antere, swa ou brile. Yes. E tre byento, avek landrwa ki limite, ou pa pe kapab anter dan bann simityer, dan simityer ki'n konmans fermen, parey nou dir, laplipar dimoun pe pran opsyon pour brile. Ki ou fer letan en dimoun i dir pour brile? Letan ou pou brile, then i depan. I annan dimoun konmela ki pe swazir pour zot pa al dan legliz, me selman zot fer zot servis kot Surya menm, dan sa hall. Then tousala osi i depan, me selman nou restrikte lo, par egzanp, ki kantite dimoun ki kapab vin en lanterman. Me selman si parey ou anvi li, ou annan ou bann fler, on dirait parey ou ti anvi dan legliz, all this is possible. E lekel dimoun ki ou anvi i la pour sa cremation, akoz si ou ti annan en servis, apre ou pa anvi tou sa dimoun i la pandan sa cremation, tousala nou fer sir, because i pran en fason diplomatik pour dir ek bann larestan dimoun, be ok, now lafanmir i remersi zot konmsi pour vini, and sa lot bout, then it's only close family members pour sa bout cremated. Annou koz prezan sa bout after funeral. Ok. Ler fini avek, koz avek legliz, fini brile, swa fini antere la, i annan sa bout after funeral, i annan grievance. Annou koz en pe sa bout la. Ok. Apre lanterman, apre cremation, si en dimoun i anvi ki mon al anmas son lasann, akoz Parfwa, yes. I form par dan nou services ki nou offer. Dan servis sa, en? Akoz, Carol, pa tou dimoun ki anvi be reminded of that place they went to pour zot, kot zot in perdi sa dimoun, konnen? So sa osi nou ofer. And en lot keksoz osi ki nou ofer se bann, dizon parey, ou'n konn en manm fanmir ki'n passed away. Akoz, annou pran legzanp parey fler. Fler, i pa zis donn, anmenn fler kot lanterman. I annan diferan kalite fler. I annan, in fact, mon pe panse i annan trwa letap donn fler en fanmir. I annan enn letan ou'n konnen sa fanmir in perdi son pros. Ou anmenn senpati ansanm. Ou anmenn senpati, or you can have us deliver that flowers to that family for you. On the day of the funeral, la ou anmenn en fler ki ideal pour al kot en lekor. Sa i tradisyon. Yes. Me what about, nou pa pou zis al kot sa lekor, al lanterman, apre fini, nou oubliy sa fanmir. I annan sa lot bout kot nou bezwen an kontak osi ek sa manm fanmir ki'n perdi son pros. So why not send en flower, en pti kado, en pti hamper, just to keep them going, and apre osi pour fer zot konnen ki I'm thinking about you, ou konnen? Apre, si parey ou lekor in cremate. Surely, ou pran sa lasann la, si ou pa anvi sa lasann al antere or scatter. Then kekfwa ou pa anvi en nice pti landrwa kot ou, and ki mannyer nou kapab ed ou, ki mannyer ou pou design sa pti landrwa, andan lakaz ou sinon menm deor, dan ou zarden. Things like plant en pye dibwa. I a good remembrance of that person, espesyalman enn ki bear fruit. Ou konnen konmsi kekfwa ou plant en pti pye limon, prezan ou kapab dir zot, mon al fer en pti delo limon, konmsi dan sa pye, konmsi ki mon ti plante, zour entel ti mor. Ou konnen konmsi, these things keeps you going. Pour something to remember, right? Yes. Apre, dan sa bout, annou reste lo sa lot pti fler, i annan sa bout, apre semenn ou al tir fler lo latonm. I tonm, sa osi i tonm ofer? Si sa fanmir i le mon vini, by all means. Ou ale? Yes. A en kou apar selman? A en kou apar, wi, me selman, i depan son distans, then that will reflect konmsi on sa pri. Me selman, i pa en pri egzorbitan konmsi, akoz sa dimoun in deza pran mwan pour en bout son servis, ou konnen? So the initial planning in fini ganny fer. Ouswa en ler kekfwa, ou zis ou ale akoz ou'n kree en relasyon prezan ek sa fanmir, ou konnen? And not everything is about money. There are things you would do konmsi ki, mon konnen kekfwa mon ti'n merit kapab sarze, me selman ou dir non. Ou konnen, ou bezwen en pti give and take osi, konmsi. Akoz sa fanmir li, i pe grieve la li. Ou pa kapab al kapitaliz lo la pour dir, mon ava fer, sarz li pour sa, sarz li pour sa. Non, this is not how I plan konmsi pour mon biznes. Ler ou gete konmsi, parey en parti, i annan en checklist ki ou bezwen mete, ou fer sa, ou fer sa, apre ou tik, ou ganny sa, ou ganny sa. Sa vedir ler ou pe gete lanterman osi parey. Yes. There are little things ki en dimoun i kapab bliye, Carol. Ou kapab bliye al kolekte ou leave pour lanterman. Ou pe grieve, ou'n fini al kot legliz, ou'n donn en dimoun pour al sers ou leave lanterman. I pa'n kapab. I pa'n kapab, in bliye, prezan ou bezwen, ou konnen, be as a planner, mwan mon fer sir tou sa bann keksoz konmsi in order. E ganny arive according to the will of sa fanmir. Be Angelique, dan lesans kot sa dimoun in get ou pour fer son bann zafer, me selman leave pa ou ki'n fer, parey ou dir, annou reste dan sa loptik leave, zis in bliye, eski menm pa akoz pa ou ki'n fer, eski selman ou pa ranmase? Definitivman, Carol, why not? Sa fanmir ki pe grieve la, i pa bezwen vin pran sa burden la li. Ou konnen, li, they've got so much to think about and i pa zot, mon pa kapab met sa presyon an plis. So, mwan, anything ki mon kapab fer pour mon sort everything out so that the family is still at peace, sa fanmir pa ni pour konnen kekfwa in mank leave. Ou konnen? Akoz i annan keksoz ki ou ava fer, i ava konn apre. Me not on that day itself, pour li pran presyon, non. Mwan, mon vin tir presyon lo sa fanmir, not to add. Konpran? Se bon, me presyon, pa tou dimoun ki kontan koz sa bann kestyon. Apre, parey mon'n dir pli boner dan mon lentrodiksyon, mon dir, i en size ki pa tou dimoun ki kontan koz lo la, me selman apre letan lanmor i arive, i annan sa bout panik. Yes. I annan dimoun, sirtou bann en pti fanmir, konmsi ki annan de trwa zot ansanm, sa bout ki panik, pa konnen vreman ki pou fer, apre ki ou wake up konmsi pour dir vre, lanmor in arive la, mon bezwen sakouy mwan, mon bezwen gete ki annan pour fer konmsi. E Angelique pa ankor ganny sa call, koman i ou steps in without you knowing, pour dir annan sa? Without me knowing. Ki annan sa lanmor, en dimoun pe esey, i dan panik, pe esey rode ki pou fer. Carol, mwan, mon pou bezwen pran kontak ek sa fanmir, letan zot pran kontak ek mwan. Konmsi i met mwan, in fact, i met mwan dan en pozisyon en pti pe anbarasan akoz par natir, mwan en dimoun ki, letan mon pou konnen en dimoun in passed away, or en manm fanmir kekfwa i byen malad, or en zanmi, i ti toultan dan mwan, mon pa anvoy mesaz konmsi tro senpati lo Facebook or text, mon pli vomye call sa fanmir pour senpatiz avek zot. Me parfwa i met mwan dan en sitiasyon en pti pe, konmsi, considering sa biznes ki mon ladan, i met mwan en pti pe dan en weird pozisyon akoz kekfwa i annan dimoun i krwar konmsi mon pe vin rod sa biznes konmsi. But clearly konmsi sa i dan mon natir konmsi pour mwan call and sympathize. Konpran? Sa i sel pti bout konmsi ki mon santi mwan en pti pe anbarase la. Anbarase. E nou annan en text ki dir, bonzour Carol ek Angélique, bonzour osi ki pe regard nou. Sa text i dir, mon anvi demann Angélique, si mon plan mon lanterman, mon peye, mon ganny en resi. Si mon pa mor pour en pe lannen, ler mon mor pou napa en pri azoute akoz petet sa letan keksoz pou pli ser. Pour le moman, Carol, nou pa ankor al dan sa bann planning of the funeral ki ou pey mwan. Akoz sa i annan bann, konmsi pe dir pey davans, en? Wi, sa i annan bann aspe legal ki vin avek sa. OK? Akoz clearly parey sa dimoun in dir, i pa konnen li kan ki pou mor. E si i mor dan ankor 20 an, let's say, flower arrangements ki ou'n donn mwan, ou'n dir mwan met li 600 roupi. Ankor dan 20 an, i kapab ariv 1000 roupi. 1000 roupi. Ou konpran? So, pour le moman, pa kapab donn li resi, pour le moman, pa pe kapab fer sa bann zafer. Pour le moman, pour le moman. Me selman, it's something ki mon pe travay lo la, akoz mon vwar sa demann, i annan bokou dimoun ki'n apros mwan osi pour sa, and I see, and it's something that soon nou pou annan larepons. Soon nou pou annan larepons. Yes. Vwala, ou ki'n text, Angélique in dir ou la, soon ou ava ganny larepons, i met sa, i pe table la, i konsyan pour dir i annan sa, me sel keksoz parey mon'n dir bomaten, nou pa kapab konnen kan nou pou mor, nou kapab predik sa. Alor, sa ki la menm, parey nou dir, e li, i pe table sa, soon i pou annan larepons pour sa, me selman, si zis ki nou ti konnen kan nou pou mor, keksoz ti ava pli gran posibilite, tou keksoz ti pou pli dan plas, mon mazinen, non? Yeah. E zisteman, Angélique, bomaten, apard ki sa bann portre ki'n anmennen pour partaz avek nou, in osi anmenn en pti video pour vwar vreman son louvraz ki i fer pour ganny en pti pe pli byen konpran what do they do laba kot Last Journey avan ler, vwala, i annan son testimony, son eulogy, everything ki conclude avan vreman ou anter ou pros. E Angélique, mon pou profit ladan menm pour mon dir ou mersi akoz sa pti video i 6 minit. Mon pou profit ladan menm pour mon dir ou mersi bokou pour fer nou konnen ki Last Journey ou fek lanse, mon mazinen i annan en bon pe pour fer, e diran letan ki ou pou fer keksoz, ou pou toultan war keksoz pour ou amelyore. Mersi, nou pou swet ou bonn sans. Mersi, Carol. Bon kouraz, pa en zafer ki tou dimoun i anvi fer sa. Zis en pti keksoz ki mon ti a kontan konmsi fer bann dimoun ki pe get nou, ekout nou, konpran. Ki it doesn't matter ki kantite sa, what is your budget konmsi. Pour mwan, ou'n fini pey mwan mon 2000 roupi, ou kapab depans en kantite larzan, or en pti gin larzan, the service ki mwan mon pou donn ou, it stays the same. Pa akoz en lanterman in pli gro, in pli ser, ki konmsi mon pou donn plis latansyon ki enn ki pli bon marse, non. Ou'n swazir mwan with your budget. Akoz mon pa ofer package mwan. Mon pa ofer package akoz mon pa anvi pin en dimoun ek en pri. Ou konpran? Sa dimoun i vin kot mwan ek son budget, then we work on his budget. Konpran? This is Flat for everybody. Yes. OK. Akoz it's a service. Angélique, mersi bokou pour fer nou konn Last Journey. E mon swete ki tou bann preparasyon, bann keksoz i mars byen pour ou, parey mon dir, bon kouraz. Mersi bokou. E zisteman, nou pou fer ou vwar sa pti video ki Angélique in anmennen pour partaz avek nou. Mon msye, i ti en msye Alzheimer, in al atraver son malad lopital, me zot in retourn kot lakaz pour dir en dernyen orevwar. Byenerezman, mon'n kapab fer sa orevwar las pour 3 mwan. Me avan sa, ler nou ti war pour dir i pe ariv the end, nou ti annan sa madanm, Angélique Soumery, ki i fer The Last Journey. Nou ti byen kontan pour ganny li, akoz menm letan i ti vini, mon ti realize pour dir i ti en dimoun ki ti, nou konn li atraver son ser. Me selman, mon ti apresye akoz i ti en relief pour mwan. E pour Erica, akoz nou ti annan nou de avek Travis, me nou pa ti pou kapab fer sa parkour pour dir orevwar Daddy dan sa fason, e pour akonpli son journey dan sa fason, akoz nou pa ti pou kapab. E once nou'n ganny Angelique, nou vreman, vreman, vreman happy. Pa tou dimoun ki anvi perdi son paran en zour. Selman sa zour ti arive, nou ti war Angelique ki ti la akote nou pour sa soutyen, apre pour li prepar sa lanterman, akoz manmi li menm li pa ti pou kapab. Apre mon ser osi, vi ki pa'n reste Sesel pour sa dernyen 10 an, so i pa ti pe konnen vreman kote pour ale. E when nou ti war Angelique, i ti ed nou en kantite. So I came down from, I live in Canada. I came down to help my mom pran swen avek mon daddy ki ti vreman malad. So when I came down and I saw his situation, I know he was going. So I immediately found something on Facebook, The Last Journey by Angelique. E mwan mon'n deza konn Angelique, she's a family friend, me selman mon pa ti zanmen konnen pour dir li ki pe fer sa biznes. So when I went through it, I saw it, mon dir, "Te, let me call her." So we did. I called her maybe a month before my dad actually passed. And she came home, we did all the arrangement, nou'n koz lo tou keksoz ki mwan mon ti anvi, akoz mon ti mal. Apre, once, a month after, once my dad was really at the point where we know that he was actually really going, I called up Angelique. I said, "Okay, this is time now." I changed my ticket. I was able to stay longer. And Angelique came. And from this point on, what I wanted to do, and with her views, we actually gave my dad one of the best funeral ever. Mon ti sip, mon ti war, me dan legliz ti'n dekore, apre ti napa santez. Konmsi sa ki bann, sa ki li ti anmennen, ti very nice. Lorkes. Son lorkes, son fler. Ti en lazwa kot mon leker ler mon ti antre, lafason ki mon ti antre ek mon msye, ek en bouke fler dan mon lanmen, it was nice for me. Mon pa konnen ki mannyer mon ti kapab eksprim mon lakontantman ler mon ti antre. It look like mon ti pe antre mon premye maryaz e plis mon 50 an. Everything that I wanted to do, she was able to put it, bring it to life for us. And I don't know how I will ever be able to thank. We still, until today, overwhelmed with the joy. You see, I think everything. My mom wanted one of the songs that was so hard to play. What was it? Happy Years, Happy Years Together. We brainstormed like there was no tomorrow to be able to give her this. And she actually, maybe a day or two trying to figure out how to.